Rongmongve block arlo LP lapen ME school thanbang atum lo than-amde. BJP sorkar dobom ahutsi BJP aphan kekroikre arat atum kaningri. Usuka asong atum Langhin Municipal Board aphan lamvoi kepithu. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Thare Sarnoklar Hanse, non birta angton pen arju-ik tha. Pherangke adilung lapen KSA atum chelangsi Rongmongve block angkang along LP lapen ME school kedo-an kahumri damthu abirta pherangke Rangsina Bey pen KAT News asai along birta nangpale. Duarbagori MAC constituency arlo Dolamara along government LP lapen ME school along an pherangke adilung lapen KSA atum chelangsi kedamtang Phaikuni niphai 24 arni humri damlo. Sitame ke-ongdung school along ke thanbang kave. Thanbang kedo atum lo than thesi thekdam longlo. Lasonthotsi pini kele thot ta prekjam school along humri damthulo. Kahumri dam pen kelong alamthe lapuson henlo. Neli ke pudunbom lo he, member hoi pen he. Sa ke dona pulo lahai ke vak pini ke school aphan nangsi do pulote. Lahai cement vanra lahai plaster kuri nangji. Pusi neli pubomlo. Sitame vanvedet ke. Klemkledet. Kalang ton pone nipli ne dolang. Kalang di? Don det pen. Nipli si dolang? Nipli si dolang. Oh, kalang di? Lalo. To, to. La kompan pini ya. বা শিকাই দিয়ক বা ৰুল কি আছে মই সুধিছোঁ। সি কৈছে, "নাই ছাৰ, টকা থাকক।" ইভেন কি সি মোক কৈছে, "ছাৰ, টকা ওলাই লওক।" মই ভয়ত টকা ওলোৱা নাই, মই হেড টিচাৰ আৰু আছে ছিনিয়ৰ মোৰ পৰা, মই ছাৰবিলাকক সুধি মই সুধিছোঁ, ছাৰবিলাক কৈছে, "নাই, নাই, MDMৰ টকা তেনেকে নোলাবি, ফাঁচিবি।" হা, হয় সঁচা, ফাঁচিবলগীয়া কথা, মই এনেকে কিয় ওলাম? যিমান খৰচ হ'ব মই ইমানহে ওলাব লাগে। সেইটো টকা, সেইকাৰণে সেইটো টকা টানি টানি আপুনি মোৰ একাউণ্ট চাব পাৰে। আমাৰ SMCও চাইছে বহুত দিন পৰা। হয়। কিছুমান মানুহৰ লোভো হৈছে, ছাইড ওচৰা ওচৰি মানুহ। হয়। যে ছাৰ, টকা ওলাই লওক নেকি, আপুনি নাজানে নেকি? এই কাৰ্বি আংলং হয়। কিন্তু হয়, মই বাৰু, সেইটো টকা মই ৰাখিছোঁ। বাৰু, সেইটো ৰিটাৰ্ণ হৈছে। ৰিটাৰ্ণিং কৰিছোঁ। সেইটো বছৰত আৰু আপোনাৰ অহা বছৰৰ পৰা এইটো বছৰলৈকে মানে পইচাটো পূৰা ইউজ কৰি পূৰা আছে। মই ইউজ কৰি আছোঁ। ইউজ কৰি আছে। ইউজ কৰি আছোঁ। মিড ডে মিলটো পূৰা দি আছে। দি আছোঁ। এতিয়া বৰ্তমান কি হ'ল, যেতিয়াৰ পৰা একাউণ্ট নীল হৈ গ'ল, তেতিয়াৰ পৰা মোৰ বন্ধ আছিলে। হয়। এই পৰহি দিন মই মেছেজ পাইছোঁ হয়। যে 17,200 টকা MDMত সোমাইছে। হয়। মই সেইটো কথা মই এতিয়া ছাৰৰ লগত কথা পাতি আছোঁ। মই ছাৰক বেচিকেলি মই ইনচাৰ্জে দি দিছোঁ, মই চব ভাগটো মই ল'ব নোৱাৰোঁ। হয়। MDM ক্ষেত্ৰত মই সেইকাৰণে ছাৰক, এছিষ্টেণ্ট টিচাৰক মই দি দিছোঁ। হয়। ছাৰে লৈ আহে বস্তুটো আৰু ৰান্ধনি বনায় আৰু খুৱায়। অ, হ'ব, হ'ব। মই মালাচী ME স্কুলৰ প্ৰধান শিক্ষক। SMC ফাণ্ডৰ যেনেকে কথা আমাৰ মাজত উঠিছে, SMC ফাণ্ডৰ টকা 2020 ইয়েৰৰ টকা আছিলে। আৰু সেইটো সময়ত লকডাউন চলি আছিলে। লকডাউন হোৱাৰ কাৰণে সেইটো টকাটো আমাৰ একাউণ্টত থাকি গৈছিলে। আৰু SMC ফাণ্ডত টকাটো ভাগ ভাগ কৰি আহে। যেনেকে math and science corner 10,000 টকা। স্কুল ক্লিননেছৰ আছে। ক্লিননেছ কাৰণে আছে, 2000 টকা যেনেকে আছে। আৰু ভাগ ভাগ আছে তেনেকে। তো সেইটো টকা যেতিয়া মই যেনেকে টকা নোজোৰে, ভাগ ভাগ কৰি দিলে আমি যি কামটো আৰম্ভ কৰিবলৈ যাওঁ, কামটো আধা থাকি যায়। তো সেইকাৰণে সেইটো কামটো বন্ধ পৰি যায়। আৰু আমি SMCটো কৈছে যে নাই ছাৰ, যি কাম কৰিলে সেইটো ভালদৰে হ'ব লাগে। তো এতিয়া যেনেকে এইটো গ্ৰাছ হৈ আছে, যেনেকে ঘাঁহ হৈ আছে, মই দুইবাৰ হেৰি পইচা দিছিলোঁ, আমাৰ ইয়াত ৰান্ধনীয়ে আছিলে। এই তাক মানে টকা দিয়া হৈছে যে আপুনি দাৱাই মাৰিলে ভাল হ'ব। আমাৰ প্ৰেচিডেণ্টেও কৈছে, "ছাৰ, দাৱাই মাৰিলে ভাল হ'ব, লেবাৰটো ভালদৰে নকৰে, দাৱাই মাৰিলে ইজি হৈ যায়।" তো দুইবাৰ দাৱা মাৰা হৈছে। আকৌ ঘাঁহ অলপ উঠিছে, আকৌ মাৰিব লাগিব। তো সেইটো SMC ফাণ্ডৰ 2020ৰ টকা আৰু 2021ৰ টকা দুইটা গোট খাই আছিলে। তেতিয়া সেইটো মই ইনষ্ট্ৰাকশ্যনটো বিচাৰি আছিলোঁ। মই Neli suppose pathan bom. Teacher, the student bang ko-an dolo? Student 32 jon do. 32 jon. Ante dak ke bench desk sai hum ta ave lake, kosonlo nangtum kasiksak ave ma? Bench desk ke lake aphrang pen ta pu neli hangbomlo sitame bang PG pulo, block pen PG pulo pipedetlo ke. Ante laso apot neli kipupe ta kalidetlo ke. Ante dak laso school a-ground aphan abang ke nelitum apoisa ta non, laso keolai nangji apot ta siksakpik. Lasi non apoisa ta nelitum non keolaipo, lasi apoisa ta kompik, lapen direct president secretary poisa olai longle. Bank account alongsi thamdam nangji. Bank account pensi ako endun nangji. Laso poisa keolai siksakpik lasi. Non nelitum olaipo lasi. Non abang ke nelitum laso a school block pen nangpinoi nangpipinoi. Bench desk abang ke lake neli ahin pen sitame neli chipipo. Chorolo. Lake neli methang school apot. Lake le block pen nanglang nanglangnoi laso school pen pareng aphan neli bor-i. Tangte AGS center pensi laso ke AGS center di pensi non ke grant thulo. Pen ako laso school aphan sitame ako kepave thudetji pu ako chudu tip nangklang nang laso order vanlang sitame neli bang pulo laso school pareng nangji. Laso school konatlo ke merge nangji ke non ke go. Sitame neli pulo ladak ke existing student amatsi 32 jon do. 32 student ante hadak toidun nangpo mante. Laso alam neli methang chemathasi ladak abang ke school pareng nangpo pute neli methang mo. Tangte nangli school pareng. ল'ৰা-ছোৱালী আছে? ল'ৰা-ছোৱালী মোৰ বৰ্তমান 22 আছে। 22 আছে। হয়। আৰু কি অসুবিধা আছে আপোনাৰ ইয়াত? অসুবিধা মানে ধৰক, 22 ষ্টুডেণ্ট আপোনালোকে জানে, LP বুলি ক'লে নাৰ্চাৰীৰ পৰা ক্লাছ 5লৈকে ইয়াতে হয়, ছটা class already. Single teacher হ'লে প্ৰব্লেম হয় সেইটোৱে। হয়। হয়। আপুনি কেইবছৰ হৈছে ইয়াত, মই ধৰি লওক, টিচিং কৰা? টিচিং কৰা মানে মই ধৰি লওক 20ত আহিলোঁ, অহাৰ পিছত লকডাউনে পৰিলে। এতিয়া মই ল'ৰা-ছোৱালীখিনিৰ মাজত মই এই অক্টোবৰৰ পৰাহে তেনেকে ক্লাছত লাগিব পাৰিছোঁ। আমি দেখি পাইছোঁ যিটো তোমাৰ কিবা স্কুলৰ কম্পাউণ্ড চাৰাউণ্ডিং আৰু সেইবিলাক চালোঁ, যেতিয়া স্কুলো মানে ইমান কণ্ডিশ্যন ভাল হোৱা নাই, হয়, হয়। যিটো যে কণ্ডিশ্যন আমি চাইছিলোঁ দেই, যে ফ্ল'ৰৰ পৰা, ৱালৰ পৰা চব মানে একদম বেয়া দেখিছোঁ। সেইটো বিষয় লৈ ইনস্পেকশ্যন কৰিবলৈ মানে আপোনাৰ ব্লকৰ পৰা আহিছে নে? অহা নাই। এনে ব্লকৰ পৰা ধৰক আমাৰ CRCC ছাৰসকল মাজে মাজে আহি থাকে সেইকাৰণে। আৰু ব্লকৰ যিটো ধৰি লওক আমাৰ এনুৱেল গ্ৰাণ্টৰ যিবিলাক মিনিমাম ফাণ্ড এটা আহে হয়তো, আগৰ তাৰ ছাৰসকলে হেৰি কৰিছে যিটো ৰিচিভ। গতিকে এই কম ফাণ্ডত ধৰি লওক বহুতখিনি বেয়া হৈ আছে। হয়। গ্ৰাণ্টটো অলপ হেভিকে দিলে বা এক্সট্ৰাকে গ্ৰাণ্ট এটা ধৰিলে সুবিধা হ'ব। হয়। হয় ন? হয়। বাৰু, আপোনাৰ নাম কি আছে? মোৰ নাম ৰিদীপ হাজৰিকা। হয়। Amreng constituency arlo BJP aphan kekroi arat atum Hawaipur Wadijung arong arat atum chepengsi BJP along kedodun kesung keboi alamthe pherangke angno nangchepaklangdun ringti. MAC Rina Terangpi ningkan pho kechokpo MAC anghoi kangnidun sitame Amreng constituency arat aphan kachingthur ason nangklempi thekthe lasonsi tovar pen danglok sonsuri akesung ta nangpajok thekthe pusi rat atum pen ningjepon. Lasi non kevangji MAC kele ke MAC Rina Terangpi aphan vote epak ta jokje lapen pi thekthe pusi ningjepon. Lapen MAC Rina Terangpi aphan ke party aticket ta pipedet nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. আমাৰ দাসবস্তি প্ৰাংগণত, কালী মন্দিৰৰ প্ৰাংগণত আজি মিটিং এটা মানে আয়োজন কৰা হৈছে। এই মিটিঙত আমি chairman sir, VDP chairman ছাৰক মাতিলোঁ, আহিছে। অহাৰ পিছত আমাৰ 5 বছৰ গ'ল, 5 বছৰৰ ভিতৰত আমাৰ গাঁৱত কোনো ধৰণৰ কাম হোৱা নাই। এইটো কাৰণত মানে আমি ৰীণা বাইদেউক অনুৰোধ কৰিছিলোঁ যেন টিকেট লৈ, টিকেট লোৱাৰ পিছত মানে ইলেকশ্যন জিতি গ'ল, যোৱাৰ পিছত আজিলৈকে আমাক এবাৰ ঘূৰি চোৱা নাই। এইটো কাৰণে আমি বিৰাট অসন্তুষ্ট হৈছোঁ। এইটো কাৰণে আমি ৰীণা বাইদেউক মানে এতিয়া মানে কি ক'ম আৰু, আমাৰ ক'বলগীয়া একো নাই। গতিকে আমি আশা কৰিছোঁ অহা 2 বছৰ, অহা 2022ত, 23ত আমি লোকেল কেণ্ডিডেটত মানে আনিবলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। এইটোৱে। और जो है हमारा 9 नंबर आमरेंग कॉन्स्टिट्यूएंसी का जो है हम लोगों को नाना प्रकार का यहाँ जो है कष्ट हो रहा है, घर लेटरिन वगैरह को लेकर के, और हम लोग को नहीं मिला। हमें इससे जो है नाना प्रकार का कष्ट है। हम इसे आप लोगों से यानी सरकार से अनुरोध करते हैं कि ये जो है हम लोग का इस योजना को जो है सफल बनाएं। और बस इतने कहकर मैं अपना वक्तव्य को समाप्त करता हूँ। वाटेजोर नंबर 2 इकरावाला। हमें आज से 5 साल से हमारे यहाँ का MAC Rina Terangpi आज से मतलब 5 साल हो गया, आज तक कुछ डेवलपमेंट नहीं दिया, ना घर दिया, ना लेटरिन दिया, ना कुछ दिया, कुछ भी नहीं दिया। और प्लस वो यहाँ आते हैं हम लोग का गांव में तो वो बोलती है कि तुम लोग वोट दो या ना दो, हम तो जीत ही जाएंगे, लेकिन हम इकरावाला के लिए कुछ नहीं करेंगे। और आज तक कुछ की भी नहीं है। इसीलिए हम लोग सोच रहा है कि हमारे यहाँ का आने वाला इलेक्शन में हम सोच रहे हैं कि हमारे यहाँ का लोकल कोई कैंडिडेट खड़ा हो, ताकि वो हमारे साथ, अगर वो अच्छा से काम करेंगे हमारा गांव के लिए, तो हम लोग भी उनका साथ ही सपोर्ट करेंगे, हमेशा उनके साथ ही रहेंगे। हमेशा उनके साथ बने रहेंगे। मैं यही कहना चाहता हूँ, लेकिन मैं यही कहूँगा कि मेरा जो भी कैंडिडेट आए, हम लोग तो उनका साथ हैं, उनका साथ रहेंगे, लेकिन रीना तेरांगपी का जैसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि रीना तेरांगपी जो किया है हम लोग के लिए बहुत बुरा किया है। हम लोग के गांव के हम लोग का गांव के लिए बहुत बुरा किया है। मैं इतना कहकर कोई सुविधा मिला आज तक, माने रबिस नहीं गिरा, पहले से पास हुआ है, रबिस गिरेगा बोल के, अभी तक नहीं गिरा हुआ है। आगे जाके हम लोग चाहते हैं कि माने हम लोग को हमरी समष्टि से जो हमारे रीना तेरांगपी जी हैं, उनसे मैं यह कहना चाहूँगा कि माने आज तक हमारे गांव के लिए कुछ नहीं सोची हैं, आगे जाके क्या करेंगी, नहीं करेंगी। हम चाहते हैं कि माने हमारे गांव के लिए कोई दूसरा कैंडिडेट आए, जो कि हमारे गांव के बारे में सोचे और हम लोग को जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्व करे। इसलिए हम लोग चाहते हैं कि इस साल हमारे गांव में जो भी कैंडिडेट आए, वो हमारे लोकल कैंडिडेट हो। और इतना ही कह के मैं अपना बात को समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। Usuka asong atum Phuloni Harmon Club along Langhin Municipal Board keparlo PMAY-U ahem kekim alam ke aputhak Langhin Municipal Board aphan lamvoi kepithu abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Langhin Municipal Board Chairman Komol Brahma pen Usuka atum aphan lamklar kipi ahut Langhin arlo PMAY-U ahem kekim aron atang choklim pensi kekim keranglo pusi paklarpon. Sitame halapu Usuka asong atum penke aron choklim pen le labangso ahem kekim kerangpon kali pusi arbokpon thulo. Lasonsi ahem kelongvek ahemphu atum amethang tangka che-endam longle, laso Langhin Municipal Board atumsi chejokdun bor-isi tangka endamdet titi pusi akoi pipon thulo. Lasi Langhin Municipal Board keparlo PMAY-U ahem kekim kerang aputhak CBI tarlip nangji pusi ningjepon. আদৰণি জনাইছোঁ। আমি সংবাদমেল পতাৰ উদ্দেশ্য এইটোৱে আছিল যে বিভিন্ন সময়ত লাংহিন মিউনিচিপাল বৰ্ড বা লাংহিন নগৰত প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা চহৰীয়া বা PMAY-U এই গৃহ নিৰ্মাণৰ বহুত অনিয়ম, বহুত কেলেংকাৰী, এই কথা অভিযোগ উত্থাপন হৈ আছে। আৰু ৰাইজৰ অভিযোগ ভিত্তিত যোৱা 23 নৱেম্বৰত আমি বিভিন্ন লাংহিন নগৰ সমিতিৰ এলেকাত বিভিন্ন ৱাৰ্ডত আমি ভিজিট কৰিছোঁ। ভিজিট কৰাৰ পিছত আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে তাত বহুত অনিয়ম আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। তাত আমি গৈ পেলাই হিতাধিকাৰী বা বেনিফিচিয়াৰীসকলক আমি সাক্ষাৎ কৰিছে। তেওঁলোকে নানা ধৰণৰ অভিযোগ উত্থাপন কৰিছে যে যিটো প্ৰজেক্টৰ মতে যিটো হ'ব লাগিছিল, যিটো গাইডলাইন যিটো চেণ্ট্ৰেল চৰকাৰে যিটো ঠিক কৰা হৈছে, এই চেণ্ট্ৰেল চৰকাৰে ঠিক কৰা যিটো গাইডলাইনছৰ মতে তেওঁলোকে কাম কৰা হোৱা নাই বুলি অভিযোগ উত্থাপন কৰিছে। যোৱাকালি সংবাদ মাধ্যমত আমি দেখিবলৈ পালোঁ, লাংহিং municipal board town কমিটিয়ে যোনবিলাক অভিযোগ বেনিফিচিয়াৰীলৈ ঠেলিছে, দোষাৰোপ কৰিছে, সেইটোৰ ভিত্তিত আজি কিছু কথা ক'বলৈ কাৰণে আজি এই সংবাদমেলখন আমি উচুকাৰ তৰফৰ পৰা আমি দিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। আৰু সেই কথাখিনি আমি পোনপ্ৰথমতে আমি ক'বলৈ বিচাৰোঁ যে যিমানে তেওঁলোকে কথাবিলাক কৈ নুফুৰক কিয়, কিন্তু তেওঁলোকে প্ৰকৃততে বাস্তৱত কি হৈছে সেই কথাখিনি তেওঁলোকে গুৰুত্ব দিয়াটো উচিত আছিলে। কিন্তু তাৰ উপৰি তেওঁলোকে কি কৰিলে, বেনিফিচিয়াৰীকহে ওলোটাই দোষাৰোপ দিয়া আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। সেইটো আটাইতকৈ দুৰ্ভাগ্যজনক কথা, আটাইতকৈ দুখ লগা বিষয় কথা। সেইকাৰণে আমি সেই উচুকাই আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে তেওঁলোকে এইবিলাক কথাৰ পৰা দূৰত্ব থাকিব লাগে। সেই ধোৱা যোনবিলাক এটা বেনিফিচিয়াৰী, যোনটো সাধাৰণ দৰিদ্ৰসকল, যোনটো দিন হাজিৰাকৈ খাই মানুহবিলাকক যোনটো বিভাজন সৃষ্টি কৰিছে, সেইটোৰ পৰা লাংহিং টাউন কমিটি বৰ্ডে কৰ্তৃপক্ষসকলে ইয়াৰ পৰা দূৰত্ব থাকিব লাগে বুলি আমি এই সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি তেওঁলোকক সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ। তেওঁক আমি প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰোঁ, তেওঁ ইমিডিয়েটলি লাংহিং মিউনিচিপাল বৰ্ডৰ এগেইনষ্টে যিমান ঘৰ তেওঁলোকে এলটমেণ্ট কৰিছে, প্ৰজেক্টৰ মতে, ড্ৰয়িঙৰ মতে প্ৰকৃততে হৈছে না হোৱা নাই, তেওঁলোকে ইমিডিয়েটলি তদন্ত কৰি ৰাজহুৱা কৰিব লাগে। সেইটো আমি আপোনালোকৰ থ্ৰুদি প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু দ্বিতীয় কথা, যোনটো ডাইৰেক্টৰ গণেশগুৰি, যোনজন আমাৰ এই প্ৰজেক্টটোৰ য'ৰ পৰা ফাণ্ড ৰিলিজ হয়, director, mission director, আমি already mission ডাইৰেক্টৰৰ লগত আমি অলৰেডি বেলেগ চ'ৰ্চৰ পৰা আমি কথা পাতিছোঁ, তেওঁক আমি আপিল কৰিম অনাগত দিনত এই গোটেই এটা ইনকুৱাৰী হ'বলৈ। কিন্তু তাৰ আগত আমি বিচাৰিছোঁ যে কাউন্সিলে ইনকুৱাৰী কৰিব না নকৰে, তেওঁলোকে এই প্ৰতিশ্ৰুতি দি থকাবিলাক বাস্তৱত ৰূপায়িত হ'ব নে নাই। Non malomso apor aphan birta mongton ponsinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri ik tame. Dihina amophit puthot birta along vangthulo. Kedamtang Phaikuni niphai 25 ajo Langhempi Forest Beat Officer along Forest asaikhi atum thengjangthu kepon kanghu amotor kenepdun long abirta Onarson Timung pen KAT News asai hem along birta nangpale. Langhempi Forest Beat Officer Jagat Basumatary pen kapinkhat atengsi Forest Beat Second in Charge Bikram Enghi pen jalinsi Hamren Central Range Forest asaikhi Pator Singh Senar, Bhaiti Terang lapen Buson Hanse atum pen chelangsi Phaikuni niphai 25 arni kangsam porphai 5 ra achitim apor Langhempi Tadolangso arong aingnam along ihum Bolero pickup ML 04 C 9373 amotor thengjangthu athengpi kachonghu pen keponbom ahut nepdun cheksi ingnam raikom aron ateng pen ingnang ponlo. Kachingnang chek amotor katovar lapen kacherapdun abangphu atum avarsai keme cho-ensi adim along pen katlongjilo pusi pherangke angno ingnam raikom asaikhi Langhempi Forest Beat Second in Charge Bikram Enghi pen pachinipon. Bang ave driver atum anta netum ta amen men ketong pen amat ingteng tingkuk mati di, a driver atum abang kaplap. Mane kaplap. Dunlong le delo. Ke non nangtum laso gari abang ke non konatsi ponpo? Laso gari non netum abang ke lake range office si netum keponpo aphansi chesik bomlo. Nangtum akhan abang ke dak Khanduli beat pen det si keneplo. Lapen range pen ta protect, dak nangketoi do, range pen ta range staff nangketoi do, lasi range staff pen dak Khanduli beat staff pen join pensi kenep longlo. Nangtum kadokave bang anlo pini ke bang ke? Pini netum bang kep bak do, dak duty ambush nangdo. Nangtum ke laso pen ateng de. Ador ke market value along la suri kep bak do ni. Suri kep bak do ni. Karbi Lammet Amei, Nijang Rongri Amei asai hem kimi Phaikuni niphai 25 arni MLA Rupsing Teron alamchak ateng sai hem sikdang pisi puthot alangli rideng pen ribbon ingtiponsi ingpupon tanglo. Karbi Lammet Amei, Nijang Longri Amei, ameiphu Sar Sar Imbe pen adap porphai 9 apor song alama kapangjar pensi jaimek pangchengpon. Aphi KLA Hamren aro amepu Hemari Teron pen japonsi arong kachevoitang lammetpo atum aphan kachikimo padopon. Anerlo porphai isi malom MLA Rupsing Teron pen ribbon ingtiponsi saihem kimi ingpupon. Saihem kimi ingpudet pen puthot mepu Sar Ingbe pen me chibai ingpuponsi rat ameipi pamatpon. Me along MLA Rupsing Teron aluhi sarpo amat pen chetongdun. Jaimek along tiripi amepu Hukur Sing Rongpi, chunbang Liladhor Teron, Joysing Tokbi, Karbi Anglong Autonomous Council Border Board Chairman Richardson Hanse pen danglok ongdung Karbi Lammet Kachinghon arat atum chetongdun. Niyang Karbi Lammet Amei laso hem abangke niyang atum headquarter lo, dak ke Hamren district pen abangke, lasi laso asai hem ke pini ladak ke chingvai chingsai pensi aphrang dak mane sorkar hem si kedo aphrang ke nonke dak ke bank aso dak pen damduilo, laso hem along abangsi netum dak kedo leader atum chingvaisi lang laso hem along abangke Karbi Lammet Amei niyang amei atum si netum pijirlo. Aphan neli pilo, atum si aphan tanglo, lasi pini pulonglo. Pen puthot ladak neli PTG abangke alangtum aphan pulo je town committee aphan public toilet ta alangtum aphan choningri pulo, alangtum ta chechar ta kimpo. Neli pen PAC aphan pusi non ring hut bomlo. Neli pen abang MLA area moning pen abangke Bandrewal. Bandrewal itum sonsepo. Pen un pulote piju piju ke ladak one room ba two room ba guest house song ta itum chong ponji. Itum ponji. Pa asitin along mata CSC abangke itum sonsi pon bompo lapen Lammet Amei aphan choklim mesen lapen tangklong ahem atum sonsi itum teman pon. Nelitum Karbi Lammet Amei atiri jasemet pen, atiri amei atum ahin pen Nijang Longri Amei lapen ke labangso alongri amei arlo, arlo arim ko-an ma kedo. Alanglitum ladak cherap chetudunpo pu ning thelo lapen ke ketok kelang ahin sitame kopane hirjir ketok nangji ba lam hancha ketok nangji mate kitab ketok nangji pu along sitame alanglitum jongsi kopine kachinidam along akenangsot dokok, ladak sike ta kechipi nangji akenangsot do pulote labang nelitum ahin pen sike sitame nangkepidunji, nangke-or kechandunji aphan nelitum kaiketa chesik dinglo. Lasi akaprek ason abangke ningje thai avelo, lasi non kethurmi ove atum jasemet pet pen abang alanglitum aphan kechoningri dam kangtung abangke lahelo. Non saru sarhang, lam acho, lammet acho, lun barim, lam barim, halahai kirim abangphu atum along, ove kimi atum thursi, chesiksi, alanglitum along pen tarlip dam nang, pangrum dam nang, anlote ilitum, Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.